хочу слово предоставить имаму мечети города Хасавюрта Сахрудин. Сахрудин, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, тӀоцебе рикӀкӀалда бокьун буго нужеда баркизе гьебго гъолдоберил жамагӀаталъул жамагӀаталда гьаб нилъер данделъи, хириял диналъул вацал. Гьединлъидал гьаб дун гьанир ругел киналниги мугӀалимзаби руго, машгидалъул имам вугунил абулеб жо гуро, хириял диналъул вацал, кигӀан кин бугонаниги, гьаб нилъер данделъи гьаб АхӀмад-хӀажиясе гӀоло бугелъул, гьаб нижеда аби бокьараб буго, гьаб кинабниги Дагъистаналъего, хадуб Россиялда тӀад, Северный Кавказ, ГӀарабистаналда тӀад чӀухӀи бугев чи вуго, хириял диналъул вацал. Гьеб щай нилъее гьадинав цӀаларав чиясдехун чӀухӀи гьабизе Аллагьас нилъее ихтияр кьун буго. Аварагасул хӀадис буго, гӀалайгьиссалату вассалам, кӀиго чиясдехун хӀусуд гьабизе бегьилила. ТӀоцебесев чи кинав, хириял диналъул вацал, Аллагьас лъикӀаб хӀалалаб магӀишатги кьурав, гьеб лъикӀаб хӀалалда жинца соризабулев чиясде. КӀиабилеб буго жинца Аллагьас жиндие гӀелмуги кьурав, лъайги кьурав, Къуръан лебаллъи кьурав, гьеб жинца Аллагьасул нухда цӀа Аллагьас гӀололъун балъулев чиясе. Дица нугӀлъи абула, гьел гурел кинабниги Дагъистаналъго буго, хириял диналъул вацал, нугӀлъи абулеб, гӀелму гӀалимал батӀа-батӀаял рукӀуна. Аллагьас гӀелмуги кьурав, гӀелмуялда рекъараб гӀамалги кьурав чи вуго нилъерго гьав АхӀмад-хӀажи. Гьединлъидал дида лъала, хириял диналъул вацал, нилъерго АхӀмад-афанди къуддиса сирругьу, гьес доб тӀоцебесеб тӀехь гьабураб мехалъ батӀаго, гьел тӀахьал цоги-цоги цере рукӀарал гӀалимзабазулги рукӀуна, хириял диналъул вацал, батӀаго дол цере рукӀарал гӀалимзаби какулеб жо гуро. Ва амма гьесул гьел тӀахьал рихьараб мехалъ, АхӀмад-афандияс абураб рагӀи буго, цохӀо жагьилзабазе гуребниги, гӀалимзабазул дибирзабаца кинабниги имамзабаца мунфагӀат босизе ругел тӀахьал ругила абун. Гьединлъидал дида ккола щияв дибирасул рокъоб гьеб тӀехьги буго, гьелдаса мунфагӀатги босула буго. Цоги, хириял диналъул вацал, гьаб нилъер жакъа дандчӀвай, гьесул гӀелму кӀодо гьабун, гьев кӀодо гьабулеб гӀелму, хириял диналъул вацал, гьеб цоги буго дида нужеда бихьараб нугӀлъи абулеб жо. Цо дунги гьевги цо кӀудияв гӀалимчи вукӀана вукъун, Гъазданищасул рокъоре руссуна рукӀана. Гьел руссуна ругеб мехалъ нухтӀа бачӀана, рикь кватӀараб мехги букӀана, роччараб къоги букӀана, сваканги рукӀана, гӀемераб халкъ бакъчӀан, гьев чи нуха регӀула вугеб мехалъ, нахъе щвараб мехалъ богол какцин нижеца нухтӀа банаха. Гьеб балеб мехалъ гьесухъе звонок бачӀана, хириял диналъул вацал, видеозвонок букӀана гьеб, гьесие бицинеги бокьиларо бугонаниги, гьев кӀодо гьабун бугелъул гьелъ бицуна буго. БачӀараб мехалъ гьес доб звонокалде балагьана, видеозвонок букӀана доб. Хадув гьев чи вукӀана, гьев гьикъараб мехалъ дун гӀенеккун чӀанацин дос бицунеб жоялда, дос абула буго дос дов чиясде, гьев вугоана Мадиналда вугеб кӀудияб институталъул, шагьаралъул вугев мугӀалим. Ибну ХӀажар кӀудияб шаригӀаталда жаниб бугеб тӀахьал руго, хириял диналъул вацал, гьеб тӀахьадасалъун дарс букӀун буго гьес, гьев гӀарабас, гьесдасахъ АхӀмад-хӀажидасахъ босула бугеб. Хал гьабеха, хириял диналъул вацал, жакъа щиб букӀине кколеб, жакъа вугев гӀажамиялли абула нилъ мацӀ-батӀиял чагӀи. Гьеб дагъистанияс гьев чиясе дарс кьолеб мехалъ, гьес абуна, сваканги вукӀана, нухаги вугонаниги, дица хал гьабуна, гьес абуна, жив сапаралда вуго, рокъове щола вуго, цо рокъове щвараб мехалъ дица дуде жаваб гьабилила, нилъеца дарс хвезабиларила. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, АхӀмад-афандиясги абуна гьезул дандчӀвай гьабураб мехалъ гьал докторзабаде, гьанир цере гьел гурел цогиялги гьев возрастаса бищун кӀудияв вуго. Гьес абураб рагӀи буго, жакъа горебила, гьеб 20 къоялъ цебе нилъер цӀар буго, хашияб жоялъул уровень букӀуна. Ва амма 20 соналъ цебеги гьеб кьезе букӀана. Нилъ рохарал руго, дица нужеде абулеб адаб гьабе, гӀелму цӀарал гӀалимзабазул батӀаго, хириял диналъул вацал, гьеб гӀелму цӀарал чагӀазе жо гьабунани нужер метерсеб къоялъ нуж пашманлъуларо. Аллагьас нужее гьеб, нужее жакъасеб кӀудияб чӀухӀиги рохелги буго гьолдоберисезе. Аллагьас гьеб гореб, нужее горебги, нижее кинабниги Дагъистаналъул къватӀиса бица рицӀичӀха, гьелдагӀан чагӀазе, гьелдагӀаниги уважение бугев чи вуго. Аллагьас нужее гьабураб мажлисги нилъее баракат бугеб батаги. Аллагьас киназулго гьабурабщинаб гӀахьаллъиги къабул гьабеги, хириял диналъул вацал. Аллагьас нахъе ружги, хасго гьал гӀалимзабазе Аллагьас сахлъи кьеги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Аллагьумма амин. Баракаллагьу фик, Аллагь разилъи дудаса.